tardes, amigos, amigas, seguidores del fútbol. Bienvenidos a una transmisión más del fútbol paraguayo. Esta vez con más deporte paraguayo.